Ta' atobhât untuk ambu dhâri ngènom khamr, berarti koca' mudminul khamr. Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, fala tashrabil khamr. Fala yashrabil khamra." Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari kiamat, jangan menengguk daripada, seteguk daripada khamr. "Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, fala yahdhur ma'idatan yusyrabu fihal khamrah." Dan barang siapa yang beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhir, jangan sekali-kali duduk, fala tajlis, jangan hadir, jangan duduk di situ yang ada hidangan, di mana di hidangan tadi itu diminum khamr. Bânnè bergabung, bânnè ngakan bhâreng, jhâ' toju'. Bânnè ta' ollè ngènom, jhâ' toju' neng tempat, neng tempat nèka mon èonom, la tajlis, jhâ' toju'. Atau jangan berteman dengan orang yang mudminun khamr. Bahaya nèka, Pak. Orèng sè mudminun khamr nèka èkabâtèrraghi iman la tadâ' lana. Karena mon ghi' bâdâ iman ta' kèra ngènom khamr. Nah, yang kedua, mudminun khamr sè pertama. Yang kedua adalah qati'ur rahim. Nah, yang kedua adalah al-'aqqu liwalidayh. Orèng bângal ka rèng towana. Wa huwa alladzi ya'aqqu abihi aw ummihi wa ya'si awamirahum wa la yar'ahum fi kibarihim bisababi kathrati as'ilatihim wa hajatihim, fadzalika la yardallahu anhu wa la yaqbalu minhu, wa la yaqbalu minhu siyam hatta yaburra walidayh. Yang kedua, orèng sè ta' bhâkal èsapora dhusana dhinèng Ghustè Allah, walaupun neng bulân Ramadan, adalah orèng sè bângal dâ' sala sèttong rèng towa. Dâ' ka abihi au ummihi. Dâ' ka bângal ka dâ' bapa' atau bângal dâ' ka ibu. Wa ya'si awamirahum, dengan cara apa mereka berani menyentak atau membentak atau dia tidak mengikuti perintahnya bapak dan ibu? Padâ nèka. Au ya'si awamirahum, atau dia bermaksiat melanggar perintah dari bapak dan ibu. Dan dengan cara au la yar'ahum, atau dia tidak menjaga fi kibarihim ketika dia sudah besar. Ketika dia sudah tua, bapa' la towa, embu' la towa, alasanna kathrati as'ila, napa, karena kebanyakan kelakuan, sibuk alako, sibuk urusan nèka, sibuk neng urusan nèka, sehingga ta' kobhâr, hatta dalam seharina mungkin sekian menit, dalam semingguna satu hari, dalam satu tahun, setahun dua kali, ta' kobhâr, soalla abâ'na sibuk kalabân kalakowanna. Nèka termasuk akun bângal nè. Bisa dengan nyentak, bisa dengan nyerangap, bisa dengan tak norot, atau menyia-nyiakan kedua-duanya ketika dia sudah tua. Nah, jadi hari ibu bagus. Berarti kita diingatkan, cuma jhâ' setahun sekali ya. Setiap saat kita doakan rèng seppo, setiap mara sholat adu'aaghi rèng seppo, malè rèng seppo nèka ridho sè neng alam kassa, neng alam kobhur, ridho ka kaulâ panjhennengngan, mon rèng towa ridho, pastè Allah Ta'ala ridho. Mon rèng towa ta' ridho, hatta matè lem Ka'bah, kèng rèng towa duwâ' ta' ridho, wallahi Allah Ta'ala ta' bhâkal ridho. Oleh karena ka'dinto, terus jhâ' bu-ambu untuk selalu berbakti kepada orang tua, jhâ' sampè' ngal-bângal masakè' ka atèna rèng towa, nyentak ka rèng towa, odi'na otabâ matèna. Jâgâ perasaanna, mon ghi' odi'na ta' senneng, maka mola tadâ' omor, jâgâ kèya jhâ' sampè' lakonè parkara nèka, èsampèyaghi kabbhi dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ kalakowan kaulâ panjhennengngan. Nas'alullahal afwa wal afiyah, mandhâr moghâ kaulâ panjhennengngan èjâgâ dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri bângal ka rèng seppo duwâ', bân rèng seppo duwâ' sadhâjâ èsapora, sè toman ngala' dina orèng, sè toman tacamak ngala' dina orèng, sè toman alako bhârâng-bhârâng sè ta' bhendher karna cintana ka kaulâ panjhennengngan. Mandhâr moghâ sadhâjâ èsapora dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè kabâdâ omor tambâna omor sè barokah, sehat wal afiyah. Amin, Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin.